Люда, куыд дӕм кӕсы, Советон Цӕдисы куы рацыдаиккам айзӕр эфиры, уӕд нӕ фыццаг ныхӕстӕ цытӕ уыдаиккой? Цытӕ, уымӕн алы гӕнӕнтӕ ис, фӕлӕ Октябры социалистон революцийы тыххӕй дзырдтаиккам, уый бӕлвырд у, Юра. Уӕд нӕ бӕстӕ ӕвдӕм ноябры бӕрӕгбон тынг кадджын уыди. Уӕвгӕ, ныр дӕр бирӕтӕн у, ӕмӕ сын уый сӕ цӕстмӕ дарын не мбӕлы мӕнмӕ гӕсгӕ. Бӕрӕгбон баст уыд 1917 азы Уӕрӕсейы цы революци ӕрцыд, уыимӕ. Уӕд паддзахады большевистон парти сыстад, куыд нымадта, афтӕмӕй тугцъиртӕ ӕмӕ хъӕздгуыты ныхмӕ. Ӕрцыд тугкӕлдтытӕ, фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсе йӕ фӕндаг цӕхгӕр фӕивта. Историйы иртасджытӕ абон дӕр ма быцӕу кӕнынц революцийы пайда фӕци ӕви зиан ӕрхаста, ууыл. Ӕнӕдызӕрдыггаг ӕндӕр хъуыддаг у. Ӕвдӕм ноябрь-иу нӕ азфысты хай ӕмӕ йын цыфӕндыйӕ дӕр рохгӕнӕн нӕй. Стӕй зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ныр дӕр ма Белоруссимӕ Киргизийы ацы бон нымад у фӕлладуадзӕн у. Куыд кадджын бӕрӕгбон уыд, уымӕн та историйы баззад ӕвдисӕнтӕ. Зӕгъӕм, 1977 азы ихсӕттӕг нау Арктикӕ Цӕгатаг полюсмӕ куы бахӕццӕ, уӕд уыцы цау бабастой Октябры революцийы 60 азимӕ. Кӕнӕ зӕгъӕм, 1990 азы ӕфсӕддон парад Мӕскуыйы Сырх фӕзыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нӕ дуджы ӕвдӕм ноябры бӕрӕгбон нал у, фӕлӕ ма раздӕрау коммунизмы идейӕтыл хӕст адӕм уӕддӕр ӕрӕмбырд вӕййынц алыхуызон митингтӕм. Люда, искуы мын исчи афтӕ куы загътаид, ӕмӕ къӕлиндары ацы бон сырхӕй фыст нал уыдзӕн, уӕд мӕ нӕ бауырныдтаид. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз дӕр афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, мӕ фӕвӕййын ӕнхъӕл хатт дӕр ма, фӕлӕ цард ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвӕрдта. Кӕнынмӕ дӕсны у. Уый хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ фембӕлд афон ӕрхӕццӕ, ӕмӕ йӕм цӕттӕ стӕм. Фӕстиат нал кӕнӕм, райдыдтам. 2024 азы Уӕрӕсейы иу адӕймагмӕ дӕр агъуыддзинад, ома цӕрӕгойтӕй бахӕцӕг ӕрраниз не сбӕрӕг кодтой. Фӕлӕ уыцы рӕстӕгмӕ низ раиртӕстой 500 цӕрӕгоймӕ. Уыдонӕн се мбис уыдысты хъӕддаг сырдтӕ. Адӕм низӕй ӕдас сты, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы дохтыртӕ хос ӕрвылаз бацагурынц 300 000 адӕймагӕй фылдӕр. Махмӕ вакцинаци кӕныны хъуыддаг хорз уавӕры ис, фӕлӕ, зӕгъӕм, Хуссар Азийы регионы афӕдзмӕ ранизӕй амӕлы 30 000-ӕй 70 000 адӕймаджы бӕрц. Стӕй ма иу ахӕм дӕнцӕг, агъуыддзинад йӕ туджы кӕмӕн ацыд, уыцы адӕмӕй ӕппӕт зӕххы къорийы фервӕзт ӕрмӕст иу адӕймаг, америкаг фынддӕсаздзыд чызг Джина Гис. Йе сдзӕбӕх кӕнынӕн схардз кодтой 800 000 доллары. Низ йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд чызджы дыууӕ къуыримӕ комӕйы бацӕуын кодтой. Джина Гис фервӕзт, фӕлӕ йӕ реабилитацийӕн бахъуыд дзӕвгар рӕстӕг. Стӕй ма зӕгъынц, гӕнӕн ис ӕмӕ йыл фӕхӕцыд хӕлынбыттыр. Цӕрӕгойтӕй ӕрмӕст уый хӕст нымад у лӕмӕгъдӕрыл ӕмӕ буарӕн уыйбӕрц зиан не рхӕссы. Уӕвгӕ уыцы хъуыддаг дӕр дыууӕйыл у, нымайынц специалисттӕ. Агъуыддзинады цаутӕ фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй хӕдзарон цӕрӕгойтӕн вакцинаци вӕййы лӕвар. Ацы бонты сӕ кӕнынц нӕ республикӕйы дӕр. Акцийыл ӕмӕ ӕмткӕй агъуыддзинадыл ныхас кӕнӕм йӕ рӕстӕгыл. Нӕ студимӕ фӕхуыдтам нӕ республикӕйы ветеринарияйы управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джусойты Майрӕмы. Дӕ изӕр хорз, Майрӕм. Дӕ изӕр хорз. Майрӕм, зӕгъ-ма нын, ды дӕхи цӕстӕй искуы федтай агъуыдӕй рынчын цӕрӕгойы? Цӕрӕгой федтон, уый арӕх уыди нӕ республикӕйы дӕр. Куы зӕгъӕм, дӕс азы размӕ, уӕд-иу нӕм бирӕ хӕттыты уыди ахӕм хабӕрттӕ. Фӕлӕ мӕнӕ вакцинаци кӕсы райдыдтам кӕнын, мӕнӕ уырыссагау зӕгъӕм, поголовная вакцинаци кӕс кӕнӕм фосӕн, куыйтӕн, гӕдытӕн, ӕуин тынг фӕпайда. Ныртӕккӕ хӕфсы вакцинацийы фӕрцы нӕ республикӕ уже ӕртӕ фылдӕр у сыгъдӕг хӕфсы низӕй, хӕфсы ӕрра низӕй. Ома, цӕрӕгойты хсӕн ӕрра низ не сбӕрӕг кодтат 3 азы дӕргъы? 3 азы дӕргъы сӕрӕгойты, хӕдзары фосы хсӕн дӕр, сырдты хсӕн дӕр, куыйты, гӕдыты у сыгъдӕг. Ӕмӕ уый у вакцинацийы фӕрсы хӕфсы хабар. Майрӕм, гыццыл мӕ фӕстӕмӕ раздӕхын фӕнды. Мӕнӕ дӕ Люда бафарста, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг федтай, ӕмӕ куы федтай, уӕд сӕ кӕм федтай? Федтон фос дӕр, фермӕты дӕр-иу уыди, хӕдзарӕн дӕр, куыйтӕ, гӕдытӕ. Цӕмӕ зӕгъын, ома горӕты ӕви хъӕуты? Хъӕуты. Мӕ горӕты дӕр вӕййы. Горӕты дӕр уый уӕлдай нӕу, кӕмфӕнды дӕр низ, кӕдӕмфӕнды дӕр бахӕццӕ уыдзӕнис. Мӕ Стӕй ма нӕ уый афтӕ дӕр зӕгъынц, цыма куыйтӕ, гӕдытӕ, рувӕстӕм афтӕ дарддӕр уыдон сты тынгдӕр хӕст ацы низыл. Хӕдзарон фос та уыйбӕрц нӕ, уый афтӕ у цӕгӕйдӕр? Нӕ, куы бахӕсса куыз дӕр, гӕды, рувас дӕр куы бахӕццӕ вӕййы хӕдзарон стурыл, фысыл куы фӕхӕсса, уӕд ын нӕмӕнгӕй нӕ фӕрынчынгӕнгӕ нӕй. Фӕлӕ вакцинаци куы уа, уӕд ӕй уый хъахъхъӕны. Уый хъахъхъӕны мӕ уӕд нӕ рынчын кӕны. Ер афтӕ фӕхицӕн кӕнын кӕнӕ фӕрӕдийӕн ис, цӕрӕгой ӕрранизӕй фӕрынчын ис ӕви нӕ, уымӕн ма зӕгъӕм специалисттӕ афтӕ зӕгъынц, сымах уымӕ ма кӕсут, мӕ мӕнӕ куыд сахуыр стӕм, уымӕ цӕрӕгойы не сӕд фӕкӕлы, ӕнахуыр архӕйдтытӕ ӕмӕ митӕ фӕкӕны, афтӕ зӕгъынц, мӕ симптомтӕ гӕнӕн и ӕмӕ уынгӕ дӕр ма фӕкӕнай, мӕ сӕ ӕмбаргӕ дӕр ма бакӕнай. Куыд хъуамӕ бамбарӕм мах, мӕнӕ ацы цӕрӕгойыл фӕдызӕрдыг кӕнын ӕмбӕлы, уый? Ацы ранизӕн йӕ хабар афтӕ у, мӕ дӕ зӕрдӕ куы фехсайа стурмӕ дӕр, куызмӕ дӕр, гӕдымӕ дӕр, уӕд ӕй хицӕнӕй бакӕнын хъӕуы. Мӕ йӕм хъӕуы дӕсбоны, йӕ фӕстӕ кӕсын ӕм хъӕуы. Йӕ ацы низӕн йӕ рӕстӕг у дӕсбоны. Дӕсбонмӕ куы ницы кӕна, уӕд нӕ низ у. Ӕндӕр низ ӕм ис, значит ӕм ӕндӕр низ ис. Фӕлӕ дӕсбоны дӕргъы нал ахӕсджын мыййаг ацы ранизӕй рынчын куы уа, уӕд дарддӕр нал ахӕссы, мӕ уӕд амӕлы. Фӕлӕ йӕм ӕввахс ссӕуӕн нӕй. Хицӕнӕй йӕ бакӕн, мӕ йӕм кӕсын хъӕуы. Майрӕм, ма зӕгъӕм, цӕимӕ фӕхӕццӕгӕнӕн ис, зӕгъӕм, ранизы ӕууӕлтӕ, миниуджытӕ, зӕгъӕм, фӕгуырысхойыл адӕймаг ранизӕй рынчын у йӕ цӕрӕгой, зӕгъгӕ, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ нӕу. Цӕимӕ йӕ бон фӕхӕццӕ кӕнын у, цавӕр низтимӕ ма? Мӕнӕ хӕдзарон фос куы райсай, уӕд йӕ бонмӕ йӕ сӕд куы кӕла, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕм тӕвд ист ахордта, кӕм цыдӕр ахордта, мӕ йӕ сӕд дӕр хауи тыххӕй кӕлджен ис. Ис ма ацы низӕй рынчын куы уа, уӕд рухсӕй дӕр тӕрсы, донӕй дӕр тӕрсы, йӕ бон хӕрӕн дӕр нӕу. Фӕлӕ дын ӕз куыд загътон, 10 боны дӕргъы кӕд ницы кӕна, уӕд ӕй уже ӕндӕр низмӕ дзӕбӕх кӕнын хъӕуы ӕндӕр низӕй. Маснерны уый хицӕндзинӕдтӕ та ис, адӕймагмӕ куыд фӕзыны уыцы низ ӕмӕ цӕрӕгойтӕм иудзинадӕй ӕмӕ сӕм хицӕндзинадӕй цы и? Зынгӕ фӕкӕны уымӕй фыццагдӕр хӕстӕй. Хӕстӕй уым афтӕ уый мӕнӕ иннӕ низтӕ куыд сты, уӕдӕй нӕ фӕзыны кӕнудӕй борыл бахӕсджын ис, кӕнудӕй замайыл бахӕсджын ис, сӕд фосӕн кӕнуд куыз, кӕнуд гӕдыйӕ сӕд куы ркала, уӕд ӕм иннӕ куы бахӕрайа, кӕнуд ӕм низджын куы амӕй куы фӕхӕсса иннӕ стурыл, кӕнуд куызыл, уӕд ӕмӕй рынчын кӕны. Хӕстӕй, тынгдӕр хӕстӕй рынчын кӕны. Ернауимӕ иннӕ фарстӕн дзуапп радтай иуырдыгӕй, фӕлӕ дӕ уӕддӕр афӕрсон. Иу хатт афтӕ зӕгъынц, цыма агъуыдӕй рынчын гӕды чи у, уый ӕрӕхснырста ветеринары цур. Ӕмӕ нӕлгоймаг чи у, уый 2 къуырийы фӕстӕ марди. Йе рцӕмӕй хъахъхъӕнын хъӕуы адӕймаджы йӕхи ахӕм сырды, ахӕм цӕрӕгойы раз. Ввахс ӕм ахӕм рынчын куы феной, уӕд ӕм ввахс ӕм ссӕуӕн нӕй. Ӕвналӕн ӕм нӕй. Уый бирӕ хӕттыты мӕ шиныл кӕнын, фӕлӕ йӕм хъӕуы лӕмбынӕг ӕркӕсын. Кӕд йӕ сӕт кӕлы, уӕд ӕм ӕввахс цӕуын нӕ хъӕуы. Дохтырмӕ фӕжурын хъӕуы, мӕ дохтыр уже не хабар зоны, куыд цы кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕн уыдон. Стӕй ма иуӕй-иу адӕм тӕригъӕд кӕнын райдайынц сӕхи цӕрӕгойтӕн, гӕдытӕн уа, куыйтӕн уа, сӕм бавнал-бавнал фӕкӕнынц, уый дӕр ӕппындӕр кӕнӕн нӕй. Нӕ, уый дӕр нӕ. Ермахмӕ ахӕм цаутӕ уыди, ӕмӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ адӕймаг йӕхицӕн ахӕм знаггад акодта? Нӕ, ахӕм хабар нӕм нӕ уыди. Майрӕм, зӕгъ-ма, зӕгъӕм, цы цӕрӕгойты рабӕрӕг кодтой, ис сӕм, зӕгъгӕ, уыцы низ, уӕд сӕ кӕрон иу вӕййы, амӕлынц, нӕ? Ӕмӕ сӕ цы фӕкӕнынц уыцы мӕрдтӕн? Ацы низӕн фервӕзӕнгӕнӕн нӕй, ацы куыддӕр бахауа, афтӕ ирвӕзӕн нӕй ацы низӕн. Мӕ йӕм 10 боны фӕстӕ кӕд амӕла, уӕд уымӕн йӕ сужынӕй хъӕуы. Ис нӕм махмӕ нӕ ветслужбӕмӕ ис пестӕ, кӕсы мӕ фӕжурын хъӕуы, мӕ ӕрбасӕвджын мӕ нывӕрджынӕй у, мӕ басузӕм. Уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Иууылдӕр уый мӕн хъӕуы обязательно служын. Хӕдзары куы амӕла, уӕд та хӕдзары йӕ нӕй басудзӕн? Хӕдзары нӕ, хӕдзары дӕр ӕй басузӕн ис, фӕлӕ йӕ ис Ома цӕхӕрадоны? Цӕхӕрадоны. Нӕй, уымӕн гӕнӕн нӕй, нӕ? Нӕй, уымӕн дӕр гӕнӕн, уымӕн дӕр. Зӕгъӕм, нӕ бакодта йӕ хицау уыцы хабар, уӕд цӕмӕй тӕссаг у? Мард дӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, тӕссаг уыдзӕни афтӕ. Тӕссаг у, тӕссаг, уымӕн дӕр йӕ хуылфы баззайджын ис. Уымӕн мӕ йӕ бон у мӕ куыйтӕ скъахой, гӕдытӕ скъахой, бырытӕ скъахой, мӕ йӕ уыдон куыддӕр фӕхъӕстӕджы уой, уӕд уыдон дӕр уже низджынтӕ. Мӕ цас цӕры уыцы вирус уӕвгӕ ахӕм Ахӕм зӕххы мидӕг сӕры где-то иу афӕзы бӕрц. Уымӕн мӕ тынг знаггад хӕссы ацы Ӕсхъуыды кӕнын ӕмӕ нӕ зонгӕтӕ хъӕуы цардысты, сӕм хӕдзары мыстытӕ уыди. Ӕрхъӕуккаг хӕдзары мыст куы нӕ уа, уӕлдайдӕр фӕззыгон стынг вӕййынц, нӕ мӕнӕутеттӕ, надхортеттӕ куы бафснайынц. Ӕмӕ мыст фӕхӕцыди хӕдзары ӕфсиныл. Ма цыдысты ӕмӕ вакцинаци кӕнын райдыдтой. Ердон раст бакодтой, нӕ? О, уыдон. Фӕхӕцы рынчын уыди, нӕ уыди, уӕддӕр нӕмӕнгӕй цӕуын хъӕуы дохтырмӕ. Нӕмӕнгӕй цӕуын хъӕуы, куыддӕр ас хабар ссӕуы, куыд ыл фӕхӕсса, уӕд нӕмӕнгӕй бацӕуын хъӕуы дохтыртӕм. Ӕмӕ дохтыртӕ уже сӕ хабар зонынц, кӕцы дын рафысджысты хостӕ, уколтӕ дын рафысджысты, мӕ хӕдон хъомӕ скӕнай. Уый у нӕмӕнг хабар. Уымӕн мӕ нӕ зонӕм, усы мыст уа, гӕды уа, рынчын у, нӕу рынчын, уӕддӕр ын хъӕуы уколтӕ кӕнын. Майрӕм, нӕ цӕстытыл ауайын кӕнӕм ахӕм уавӕр, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ зӕгъӕм, ранизӕй рынчын куыдз фӕхӕцыд адӕймагыл. Уыцы адӕймаг йӕхӕдӕг тӕссаг уыдзӕн иннӕ адӕмӕн? Нӕ, ну, тӕссаг куы нӕ уыдзӕнис, уымӕн дӕр сӕд кӕлы. Фӕлӕ Хуыцау бахизӕд ахӕм хабарӕй, фӕлӕ ахӕм хабар куыддӕр ссӕуа, хӕст ӕрцыди, уӕд хъуамӕ обязательно бацӕуа дохтыртӕм. Уымӕн мӕ уымӕн афтӕ уазӕн нӕй. Мӕ алчидӕр хъуамӕ зона, уый куыддӕр фӕхӕссыди, афтӕ хъуамӕ дохтыртӕм баса. Мӕ дохтыртӕ уже сӕ хабар зонынц, алцыдӕр зонынц, мӕ сыггӕнгӕ уый уыдон рафысдзысты. Иу ӕвӕццӕгӕн уымӕй фӕрсы, мӕ уыцы хӕстыл куы ницӕмӕ рдара, мӕ афтӕ куы ныууадза, уӕд тӕссаг уыдзӕн адӕмӕн? Тӕссаг у, тӕссаг. Ома дзургӕ-дзурын дӕр уӕлдӕфы уылты? Нӕ, афтӕ нӕ ахӕсти. Удӕф ӕнхъӕлдӕмӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг фӕхӕца искӕуыл. Ахӕм низ нӕу мӕ уӕлдӕфы уылты, кӕннод мӕнӕ комы тӕфӕй уымӕй нӕ басӕлы. Уымӕй хӕсгӕ фӕкӕна, кӕннод та йӕ сӕтӕй сет кӕна. Мӕнӕ цы гӕды рыхсныр уый ӕрхъуыды кодтон. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ Людӕ цы дӕнцӕг ӕрхаста Майрӕм, гӕды рыхснырста, зӕгъгӕ, мӕ йӕ цуры цы ветеринар уыди, уый дыууӕ къуырийы фӕстӕ, зӕгъынц, амарди. Уый мӕнг ныхас у, уай, уӕд? Никуы фехъуыстон, уый мӕ Кӕйдӕр загъдауӕй интернеты ссардтам уыцы ӕрмӕг. Махмӕ нӕ уыди, фӕлӕ афтӕ зӕгъын, цӕгӕй дӕр уыди, зӕгъгӕ. Ӕрдӕбон сдзырдтам ныр адӕммӕ дӕр рахызтыстӕм, адӕймагӕн цӕмӕй тӕссаг у, уый. Ӕмӕ мах бафӕндыди базонын, цыма нӕ республикӕйы та ермӕнӕ адӕмимӕ баст уыцы низимӕ куыд тох кӕнынц ӕмӕ куыд архайынц, стӕй хъуыддаг куыд у, уавӕр куыд у. Уый тыххӕй ныртӕккӕ махӕн радзурдзӕни нӕ республикӕйы фӕлхасадон цӕстдарды управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Къаболаты Заремӕ. Байхъусӕм ӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. На территории республики за 10 месяцев текущего года по поводу укусов животными обратились за медицинской помощью 3264 человека. Из них укусы, нанесенные безнадзорными животными, составили 1596. Важно помнить, что при укусе оцарапывании необходимо срочно промыть рану под проточной водой мыльным раствором. Затем обработать рану раствором перекиси водорода или 5% настойкой йода. И незамедлительно обратиться за медицинской помощью в травмпункт. Травмпункты у нас расположены в детской республиканской клинической больнице и клинической больнице скорой медицинской помощи, а также в каждом районе в центральном. Центральной районной больницы. Сегодня полный курс антирабической вакцинации включает 6 внутримышечных инъекций. Первую прививку делают в день обращения, а далее на 3, 7, 14, 30 и 90 сутки после укуса. Некоторым людям, получившим наиболее тяжелые повреждения, назначают еще и антирабический иммуноглобулин. Решение о необходимости применения антирабического иммуноглобулина принимает только лечащий врач. Кӕс-ма, Майрӕм, ир Къабулаты Заремӕ афтӕ зӕгъы, ӕмӕ ӕртӕ минӕй фылдӕр фӕхӕцыди куыдз, ӕртӕ мин куыдзӕй фылдӕр фӕхӕцыдысты нӕ Ирыстоны цӕрджытыл. Ды та афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ӕрра низӕй махмӕ тӕссаг нӕу. Ер ма нын бамбарын кӕ, иугӕр уыцы низ махмӕ нӕй, афтӕмӕй та адӕм бацыдысты рынчындонмӕ сӕ курдиӕттимӕ ӕмӕ сӕ хъӕстытимӕ, уӕд уый куыд бады? Цӕуыл дзурӕг у уый? Уый ауыл дзурӕг у, мӕ дыл хӕст куы рцӕуа, уый уый нӕ означать кӕны, что уый уыди, рынчын уыди. Именно усы куысы куыздыл фӕхӕсти, уый рынчын у. Уый нӕ нӕмӕнг у, уый мӕ дыл куыз гӕды куы фӕхӕсса, уӕд нӕмӕнгӕй хъумӕ басауай, мӕ скӕнай уколтӕ. Мӕнӕ куыд зӕгъ, курс лечения скӕнджысты, махӕй нӕ зонӕм, нӕма рынчын у, винӕ рынчын куыддӕр фӕхӕсти, ӕвсы куызы хъумӕ райстой ветслужбӕ, мӕ йӕ 10 боны дӕргъы йӕм хъумӕ кӕсой. Кӕд мыййаг амӕла, уӕд уже значит рынчын у. Фӕлӕ куы амӕла, уӕд та йӕ уже вакцинаци скӕнын бешенствойӕ мӕ йӕ ауазын уже. Так что уый сызагъта ӕртӕ мины бӕрц, уый йӕ бон у. Цал, цал адӕймагыл фӕхӕцыди, мӕ цал цауыр цыди, уыдоныл уыцы нымӕц. Стӕй ма цы зӕгъинаг ма дӕн, ӕнӕмӕнгӕй нӕ, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсты дӕр зоной, закъонмӕ гӕсгӕ мӕнӕ адӕмӕн цы вакцинаци фӕкӕнынц уколтӕ, уыдон сты лӕвар. Ӕмӕ йӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕй, ӕвӕццӕгӕн мӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, мах уыцы хъуыддаг раиртӕстам, ӕмӕ нын фӕлхасадон цӕстдарды управлени, стӕй сӕйраджыдӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады загътой, ацы уколтӕ кӕнгӕ сты лӕвар. Алы районы дӕр бӕрӕг бынӕтты ацы хъуыддаг ӕхца фидын нӕ хъӕуы. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, кӕмдӕр уыцы хъуыддаг нӕ цӕуы ӕмӕ ӕхца бацагуырдтой адӕмӕй, уӕд сӕ ӕрбацӕуын хъӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ, мӕ уым бафӕрсын, кӕнӕ та телефонӕй бадзурын. Мӕ уд уым адӕмӕн дзуапп ратдзысты. Майрӕм, ды, ӕвӕццӕгӕн, ацы къабазы кусыс рагӕй, мӕ мӕ фӕнды цы бафӕрсын. Куы абарӕм раздӕры дуг, советон дуг дӕр уӕд, стӕй ныры дуг, ныры дуг, уӕд дӕм куыд кӕсы, бӕрнондӕр цӕстӕй адӕм кӕд райдыдтой кӕсын, мӕнӕ цӕуыл дзурӕм абон, уымӕ? Ерынын ӕз ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, мӕ махӕн нӕ республикӕ ӕз кусын куы райдыдтон, мӕнӕ 14 азы, 15 азты, 2015, уӕд-иу нӕ республикӕйы рабӕрӕг 200-йы бӕрц ахӕм бешенство кӕсы, ахӕм хабӕрттӕ. О, ныртӕккӕ мах куы райдыдтам поголовная вакцинация куыд хуыйны, ӕви уӕд нӕм дзырдабон ма куыд загътон, ртазы мах нӕ республикӕйы стӕм уагъд хӕрзсыгъдӕй низӕй. Иугӕр вакцинацийы кой скодтам, уӕд ма зӕгъӕм, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр кӕдӕм хъуамӕ ӕрбаласой сӕ фосы, цы рӕттӕм, ӕвӕццӕгӕн, алы районы дӕр сты уыцы бынӕттӕ, вакцинаци кӕм кӕнынц, уыдон? Нӕ республикӕйы, нӕ алы районы дӕр ис ветстанци. Алы хъӕу дӕр ис ветучасток. Мӕ махӕн ацы вакцинӕ дӕттынц федералон вакцинӕ у, мӕ у лӕвар вакцинӕ. Мӕ алы участокы дӕр махӕн ис план, алы азӕн дӕр скӕнӕм план. Мӕ уым усы вакцинӕтӕ кӕд кӕнгӕ сты, кӕмӕн кӕнгӕ сты, фосӕн иу вакцинӕ у, койтӕн, гӕдытӕн ӕндӕр вакцинӕ. Махӕн планмӕ гӕсгӕ кусӕм ӕмӕ вакцинӕ кӕнӕм, лӕвар у уыцы вакцинӕ. Цыфӕнды рӕстӕг дӕр адӕймагӕн йӕ бон бацӕуӕн у йӕ цӕрӕгоимӕ? Цыфӕнды рӕстӕг дӕр басу. Нӕ горӕты ветстанци мӕнӕ Калинина сыхы, уым ис горӕты ветстанцимӕ. Уым-иу къуыри иу хатт майрӕмбоны кодтой вакцинаци. Ныр та йӕ скодтам алы бон дӕр. Дӕ бон у дӕ сӕрӕгоймӕ басауай, гӕды куызимӕ басауай мӕ дын скӕнджысты вакцинаци. Ныртӕккӕ ууыл вакцинӕимӕ махӕн проблемӕ никуы уыди. Нӕ республикӕйы алы хатт дӕр нӕм вӕййы. Кӕдфӕнды дӕр басу. Мӕ дын скӕнджысты вакцинӕ. Майрам, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр тынг ахсджиаг хъуыддаг уыдзӕни. Ӕрранизы вирус ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ӕхсырӕй хӕссӕг цӕрӕгойтӕм раиртасынц, уырыссагау млекопитающий кӕй хонынц, уыдон, ӕви ма ӕндӕр цавӕрдӕр, зӕгъӕм, къогъодыл фӕхӕцыд ӕмӕ уымӕй фӕрынчын дӕ? Уыдон дӕр ӕй хӕссынц, уыдон дӕр ӕй хӕссынц, бынджытӕ, къогъотӕ, уыдон дӕр ӕй хӕссынц. Ирын кӕд фӕзыны ацы низ, уӕд правилӕтӕм гӕсгӕ хъуамӕ скӕной дезинфекци дӕр, дезинсекци дӕр, ӕви бынджыты, къогъоты, уыдон дӕр бапырх кӕнынц, цӕмӕй сӕ амарынц. Уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр сты, уыдонӕй дӕр сӕ, уыдон дӕр рохӕц-бохӕц кӕнынц. Ирӕм тӕрсын райдыдтон, ацы мӕ къогъойы рцахсы. Мӕн вакцинӕ скӕна. Мӕ йӕ амар, кӕнӕ та йӕ амарна. Хорз, Майрӕм, зӕгъ-ма уӕд дӕ хорзӕхӕй, иугӕр мах дзурӕм сырдтыл ӕмӕ цӕрӕгойтыл, уӕд уӕвгӕ зӕгъгӕ нӕй тӕккӕ цалдӕр минут кӕндзынӕ, фӕлӕ уал гыццыл ӕндӕр ӕрмӕгмӕ ахизӕм. Хорз? Ацы нывтӕ интернеты апарахат сты, худӕг кӕй разындысты, уый тыххӕй. Турист хъӕды сӕрмӕ хидыл лӕугӕйӕ хъавыд видео сисынмӕ. Къӕвда дзы кӕй уарыд, уымӕ гӕсгӕ зонт йӕ иу къухмӕ райста, иннӕмӕ йӕ телефон. Уалынмӕ йыл маймули йӕхи дурау фехста, нӕлгоймаджы къухӕй зонт акъахта ӕмӕ йыл апӕррӕст ласта. Парашютимӕ гӕпгӕнӕгау ыл иуцасдӕр куы атахт, уӕд йӕ тӕхӕн аппарат йӕ дзӕмбытӕй феуӕгъд ӕмӕ маймули бӕлӕстыл ныххауд. Лӕппу ӕнӕзонтӕй баззад, фӕлӕ худӕгӕй амард. Майрӕм, куыд дӕм кӕсы, ацы маймули аирвӕзти, фервӕзти? Йӕм кӕсай кӕсай ӕрхаудта, уӕдмӕ фервӕзти. Фӕлӕ йӕ бонмӕ фервӕза, уыдон мӕнӕ гӕдыйау уыдысты. Хӕссынмӕ хорз бӕлӕстыл ӕрхаудта, уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ тас нӕ уыдаид. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы йӕхи дунейы, фӕлӕ уый афтӕ хицӕн фарст, сӕйраг фарст ахӕм у. Ныр нӕ туристтӕ махӕн нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр уӕвгӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕ дӕр уарзынц Таиландмӕ, Китаймӕ, Индимӕ дӕр ауайын ӕмӕ уыцы бӕстӕтӕ фенын. Ӕмӕ уым та маймулитӕ чысыл нӕй. Махмӕ ахӕм цау уыди, мӕ зӕгъӕм, ранизӕй рынчын цӕрӕгой уым фӕхӕцыди кӕуылдӕр, махуӕттӕй, ӕмӕ уый ардӕм низ ӕрбахаста. Ахӕм гӕнӕн и нӕ уый? Ну, гӕнӕн ис, гӕнӕн ис мӕ фӕхӕса, сырд сырд у, сырдтӕн не рчахсын ӕмӕ йӕ нӕ йын скӕнджынӕ усы вакцинӕ. Кӕд фӕхӕсса, уӕд уже фыццаг, дыккаг бонты уже йӕхи ӕвзӕр чувствовать кӕны райдайы, йӕхи ӕвзӕр хаты. Мӕ йӕ уже дохтыртӕм, ӕвӕццӕгӕн, басӕвджын мӕ уыдон сбӕрӕг кӕнджысты. Фӕлӕ сымахмӕ ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ уыди? Нӕй, ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ махмӕ нӕй. Майрӕм Людӕ цы къухой тӕрсын райдыдта, уый мӕ цух нӕ уадзыс дӕр ууыл хъуыды кӕнынмӕ ма мӕ цы фӕнды бафӕрсын. Ныртӕккӕ хӕдзары тынг сарӕх сты нӕ ахуыр цӕрӕгойтӕ, нӕ? Чи уыртӕ ӕмӕ куыйтӕ гӕдытӕй нал дзурӕм, фӕлӕ чи кӕфхъуындар дары, чи калм йӕ уд йӕ дзӕццӕн самал кодта, ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр нахуыр цӕрӕгойтӕ, уыдон дӕр тӕссаг сты? Уыдонӕн дӕр тӕссаг у, фӕлӕ дӕм ахӕм сӕрӕгой куы уа, уӕддӕр нӕмӕнгӕй хъуамӕ бацӕуай дохтырмӕ. Мӕ йын дохтырӕн алы сӕрӕгойӕн дӕр ис йӕхи вакцинӕтӕ. Мӕ йын сӕ куы скӕной, уӕд гыццыл дасдӕр уыдзынӕ. Вакцинӕ нӕмӕнгӕй кӕнгӕ у, ус хабар у мӕ йӕ сӕрӕгойӕн йӕ иммунитет бӕрзонддӕр кӕны. Мӕ куыд зӕгъӕм, афтӕ дӕ фарсмӕ сӕрӕгой, уый фыццагдӕр уый хъахъхъӕныс, сте та дӕхи хъахъхъӕныс. Уымӕн ӕмӕ дӕ фарсмӕ куы нӕ уа вакцинӕгонд, куы нӕ уа афтид бешенство нӕ, фӕлӕ ӕндӕр вакцинӕтӕ дӕр ма ис, сибирский язва, бруцеллез, уыдонӕн дӕр куы нӕ кӕнай, уӕд дӕхицӕн дӕр тас у. Цас у йе мгъуыд уыцы вакцинӕйӕн? Алыхуызон сты, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ рӕстӕмбис. Афӕдзы бӕрц. Афӕдзы бӕрц. Афӕдзӕй афӕдзмӕ гӕнгӕ у, афӕдзӕй иу хатт кӕнынц. Стӕй ма иу ахӕм раджы бакастыстӕм, ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕрхъуыды кодтой ног вакцинӕ адӕймагӕн. Мӕнӕ ранизӕй сдзӕбӕх кӕнынмӕ. Мӕ зӕгъынц, иу хаттӕй куы скӕнай уыцы вакцинӕ, иу укол, уӕд дзы ӕндӕр дӕр нӕ хъӕуы. Мыййаг фехъуыстай уый тыххӕй, стӕй иннӕ хостимӕ баргӕйӕ, мӕнӕ традицион чи сты, уый йӕ хицӕндзинӕдтӕ сӕ мидӕг сты, хорз сты, нӕ, куыд дӕм кӕсы дӕумӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, вакцинӕ сезонӕн уымӕй. Афӕз, дыууӕ фӕз, афтӕ сӕрӕнбонтӕй фаг у ахӕм вакцинӕ. Нӕ, цӕрӕнбонты фаг нӕ. Ермына мах цы вакцинӕ зонӕм, нӕ, зӕгъӕм, адӕймаг фӕрынчыни, уӕд ӕй 90 боны дӕргъы кӕнын хъӕуы. Ай та зӕгъынц, иу хатт ӕй скодтай, ӕмӕ йӕ ӕндӕр нал хъӕуы адӕймагӕн кӕнын, цӕмӕй ранизӕй ма фӕрынчын. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уымӕн мох. А, сымах нӕма зонут? О, нӕ уый ис. Нӕма ӕрхӕццӕ Ирыстонмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Майрӕм, Уый дохтыртӕ хуыздӕр зонджысты. Ерын адӕймаджы дохтыртӕ. Нӕ зонын, уый дӕр адӕймаджы дохтыртӕм хаудзӕн ӕви нӕ, фӕлӕ дӕуӕддӕр бафӕрсон. Иу рӕстӕг хъуыды кӕндзыстӕм, Людӕ, не ппӕт дӕр афтӕ дзырдтой, мӕ уыцы вакцинӕ нӕ фаг кӕны Ирыстоны. Ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейы дӕр иуӕй рӕтты фӕзынди уыцы къуылымпыдзинад. Ныртӕккӕ уавӕр куыд у? Ныртӕккӕ зӕрдӕбон дӕр ма куыд загътон, махӕн уый тыххӕй никуы вӕййы, проблемӕ нӕ вӕййы, вакцинӕ нӕ вӕййы алы хатт дӕр. Уымӕн мӕ афӕзы размӕ скӕнӕм план, мӕнӕн Мӕскуымӕ арвитӕм, мӕнӕн центр ветеринарийӕ ӕрбарвитын, цы план скӕнӕм, уымӕн цы вакцинӕ хъӕуы, иууылдӕр нын сӕ ӕрбарвитынц. Уымӕн мӕнӕн никуы вӕййы, сух никуы вӕййӕм. Уый фосы хъуыддагӕй адӕмӕн нӕ зоныс, нӕ? Адӕмӕн уый дын рӕстӕгӕй. Фӕлӕ сезон уый дӕр нӕ вӕййы, уым дӕр сух ерын. Нӕ уый апарахати уалдзӕджы уыди уыцы къуылымпыдзинад, уымӕ нӕ уыди вакцинӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ уавӕр цыбыр рӕстӕгмӕ сырӕзти. Фосы хабар шы уымӕн дын зын зӕгъын, уымӕн махмӕ вакцина алы хатт дӕр вӕййы. Ага, бамбӕрстам. Стыр бузныг, Майрӕм. Абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтай, тынг цымыдисӕй дӕм байхъуыстам, нӕм чи хъуыста, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сӕхицӕн ногӕй сты райстой, уый иу, фӕлӕ дыккагӕй та хи хъахъхъӕныны мадзӕлтты уӕддӕр фӕнысан кодтой. Хуыцау нӕ хизӕд мах куыдзы хӕстӕй ма. Иу ныхас ма мӕ фӕнды мӕнӕ нӕ телевизион кӕсджытӕн хӕвсы курдиат мӕ кӕнут уӕ сӕрӕгойтӕ, уӕ фарсмӕ цы сӕрӕгойтӕ, иууылдӕр сын кӕнут ӕвсы вакцинӕ, афтид усы вакцинӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ вакцинӕтӕ дӕр. Иууылдӕр нӕ ветслужбӕ афӕзы райдайӕны райдайӕм ӕвсы вакцинӕтӕ кӕнын, сибирский язва, бешенство, уыдон иууылдӕр кӕнынц, мӕ сӕм бамбарут сӕ нӕ кусджыты, уымӕн мӕ уыдон дӕр раздӕр уыди афтӕ мӕ Ерын хъӕуы афтӕ уыди мӕ иу райсомӕй рацыди дохтыр, мӕ иу загъта, райсом уырдӕм мӕ фос ракӕнут. Мӕ иу сӕр бакодтой иу ранмӕ, мӕ иу дохтыр хӕм скодта мӕ вакцинӕтӕ скодта, туг дӕр иу систа. Ныр та хъыгагӕн афтӕ ӕрси мӕ алы хӕзар-хӕзар зилынч. Мӕ дам куы бахойой, уӕд ӕй ӕмбӕрстой, уыдон дӕр дӕ хорздзинадыл кусынч мӕ сӕ гыццыл ӕмбарут, уый мӕ фӕнды зӕгъын. Раздӕр уыди алы хъӕу дӕр ветеринар, ныртӕккӕ уый нал и, ӕмӕ адӕм алы хъӕу дӕр ветеринар и, мах хъӕуы нӕ ветеринар. Абонӕй фӕстӕмӕ уыдзӕн. Хабар раиртасын хъӕуы. Кӕсы хъӕу, уый мын зӕгъ. И фӕстӕ дӕ зӕгъдзынӕн. Алы хъӕу дӕр нӕм ис нӕ ветслужбӕйы. Ага. Бузныг, бузныг дӕуӕн, Майрӕм. Абон немӕ кӕй ныхас кодта, уый тыххӕй. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Уӕрӕсейы пайда кӕнын райдайдзысты компьютерон технологитӕ ӕмӕ аразгӕ зондӕй спорты национ хуызтӕ парахат кӕнын. Ӕмӕ уый баст у фӕстаг заман адӕмы спортивон традицитӕм ногӕй хъусдард кӕй цӕуы, уыимӕ. Уыцы фӕтк чысылгай фидар кӕны ӕгас бӕстӕйы. Уый тыххӕй дзырдта Уӕрӕсейы национ ӕмӕ олимпаг хъӕзтытӕ иппӕрд спорты хуызты комитеты сӕрдар Борис Гришин. Уыд ӕппӕтдунеон форум «Россия спортивная держава», зӕгъгӕ, уый архайӕг. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, спорты адӕмон хуызтӕй ерыстӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Стӕй Юра канд уӕрӕхдӕр нӕ, фӕлӕ ма Борис Гришины хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕсивӕды зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуын райдыдтой. Уымӕй фылдӕр ӕргом сӕм кӕй здахынц, уыдоны хсӕн та бӕрнон кусӕг фӕнысан кодта Якути, Башкири, Буряти, Тыва, Чуваши ӕмӕ Красноярскы край. Люда, чи зоны, рӕхджы уыцы регионты нымӕцыл бафтдзӕн нӕ республикӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ та иннӕ бон, фарӕстӕм ноябры, Октябрьскӕйы спортивон комплексы ногӕй уыдзӕн иудзинады зилахар. Сӕ спортивон арӕхстдзинад дзы ӕвдисдзысты Ирыстоны мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбон бабастой Лӕгты дзуары бонтимӕ. Спортивон фембӕлд кӕй руаджы уыдзӕн, уыдон та сты ӕхсӕнадон организацитӕ Ирон Федераци, Иудзинад, Адӕмон совет Аланты Ныхас ӕмӕ нӕ республикӕйы спорты министрад. Уыдзӕн дзы ӕхцайы лӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты архайджытӕ сӕхи равдисдзысты сӕ мыггаджы тыххӕй зонындзинӕдтӕй, ивазӕнтӕй, дурыппарынӕй, фатӕхсынӕй ӕмӕ ӕндӕр национ хъӕзтытӕй. Ӕмӕ ма кӕд исчи ӕрӕджы кӕны, уӕд йӕ курдиат тагъддӕр бадӕттӕд. Нӕ студийы уазӕг та у ерыстӕ саразыны хӕстӕ йӕхимӕ чи райста, уыдонӕй иу. Йӕ рӕстӕгыл нӕм саккаг кодта нӕ республикӕйы спорты национ хуызты федерацийы сӕрдар, Ирон федерацийы минӕвар Цхойты Тамерлан. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Ӕмӕ фыццаджыдӕр Тамерлан цы нӕ фӕнды бафӕрсын, куы уын федтам уӕ хъусынгӕнинаг ерысты тыххӕй, уӕд дзы бынӕй мӕнӕ тынг сидтыстут дзыллон информацийы фӕрӕзтӕм. Уый цӕуыл дзурӕг у? Фаг уӕ нӕ зонынц адӕм ӕви куыд? Фаг нӕ зонынц, нӕ фӕлӕ мӕнӕ триколор чи у, спутникӕй чи ӕвдисы телеуынад, уый сӕргълӕууӕг загъта, мӕнӕ ӕрдӕбон цы мадзал кой кодтат, Россия спортивной державӕй быдырты куы ныхас кодтой, уӕд загъта, мах, дам, хъуамӕ фылдӕр фӕкӕсӕм Уӕрӕсейы Федерацийы мидӕг цы адӕмыхатты национ, националон спорты хуызтӕй, уыдоны райрӕзтмӕ. Ӕмӕ, дам, сӕм мах информацион ӕгъдауӕй фӕкӕсӕм, апарахат кӕнӕм, уӕрӕхдӕр, дам, цӕмӕй уый. Ӕмӕ мах дӕр уый тыххӕй фӕсидтыстӕм, ома Ирыстоны цы газеттӕ ӕмӕ телеуынад ӕмӕ афтӕ дарддӕр СМИ, социалон хызты архайджытӕ, уыдонмӕ, ома сымах дӕр фӕкӕсут, афтид Мӕскуы нӕ, фӕлӕ хъуамӕ бынӕттон журналисттӕ дӕр ӕххуыс кӕной. Ермын ӕрдӕбон загътам, ӕмӕ зӕгъгӕ национ спорты хуызтӕ парахат кӕм кӕнынц, уыдон сты Башкири, Тыва, Чуваши, Красноярскы край, Якути, Башкири ма афтӕ дарддӕр. Уый Борис Гришин ныхӕстӕм. О, ӕмӕ гъер зӕгъӕм, Ирыстоны национ спортивон хуызтӕ та кӕцы къӕпхӕн сты ӕмӕ мах кӕд фендзысты Гришин, махмӕ йе ргом кӕд раздахдзӕн? Нӕ нӕм уыди Гришин, ам нӕма уыди, мӕ разы нӕ хъуыды кӕн. Ницы ма нын зоны, нӕ? Фӕлӕ мах дӕр ӕнцад нӕ бадӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ азӕй-азмӕ гыццылгай къахдзӕфтӕ кӕнӕм. Гӕнӕнимӕ башкир, башкирты мӕ тӕтӕры мӕ якутты онг нӕма стӕм, стӕй уыдонӕн сӕ фӕрӕзтӕ бирӕ фылдӕр сты, сӕ бюджеттӕ дӕр ӕндӕр хуызӕттӕ сты. Махӕн, хъыгагӕн, абон бюджеты ницы ис. Бюджетон фӕкаст нӕй ӕппындӕр. Кӕд нӕм мӕнӕ уатӕй фӕкӕсынц, мӕнӕ спорткомплексӕй фӕкӕсынц, ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ зын уавӕр абон Ирыстоны спорт, зӕгъын ӕй хъӕуы комкоммӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕхсӕнады змӕлы ӕмӕ цыдӕр фадӕттӕ фӕзынынц ӕмӕ архайӕм. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ома цӕмӕйдӕр фӕстиат кӕнӕм, цӕмӕйдӕр башкиртӕй кӕнӕ сӕ нымӕц бирӕ фылдӕр у, башкиртӕн дӕр, татарӕн дӕр. Ӕмӕ архайгӕ дӕр афтӕ кӕнынц, стӕй махӕй раздӕр райдыдтой архайын. Якуттӕ райдыдтой советон дуджы заман сӕ националон спорты хуызтӕ парахат кӕнын. Ӕхсайӕм азтӕй суанг райдайынмӕ тренертӕ дӕр цӕттӕ кодтой, спортсментимӕ дӕр куыстой ӕмӕ сӕм ис сӕрмагондӕй спортивон комплекс Манчары хуыйны. Мӕ уыцы Манчары 10 федерацийы бындуры ӕвӕрд у. Уыцы спорткомплекс чи у, уый 10 федерацийы националон якутаг спорты хуызтӕ разӕнгард кӕнынц уымӕ. Уыцы спорткомплексы бындур у ӕмӕ сын мызддӕрон фидынц сӕ тренертӕн чи бирӕ дзы бирӕ хуызтӕ сын дзы ис. Хапсагай, масс-рестлинг, мӕнӕ дзоныгъты сӕрты гӕппытӕ кӕнын, ӕртон, ӕртон гӕпп, зӕгъгӕ, ахӕм якут, якутаг спорты хуызы ис, ма афтӕ дарддӕр. Ма уыдонмӕ мах нырма бакусын хъӕуы, зӕгъын ӕй хъӕуы. Махӕн куыст бирӕ нырма. Фӕлӕ уӕддӕр архайӕм. Тамерлан, цы спорты хуызтӕй дзурӕм, мӕ нӕхӕдӕг нӕхи цӕстӕй кӕй фӕуынӕм, мӕнӕ ам Ирыстоны дӕр, уыдон ӕмбӕлынц кӕнӕ афтӕ, кӕнӕ гыццыл ӕндӕр хуызӕттӕй ӕндӕр адӕмыхӕттытӕм дӕр. Цӕмӕ сӕ нӕ бон у махӕн нӕхи хонын? Зӕронд адӕмыхӕттӕ чи сты, рагон, Уымӕй дӕр ма мӕнӕ стыр быдыр кӕй хонынц, уым чи разбас кодта. Йӕ рӕстӕджы мӕнӕ скифтӕ, сӕрмӕттӕ ӕмӕ алантӕ куыд уыдысты, афтӕ ма тюркаг адӕмыхӕттӕ дӕр ӕмӕ ма уыдонимӕ ноджыдӕр славайнаг адӕмыхӕттӕ. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ спорты хуызтӕ, сӕ адӕмон хъӕзтытӕ ӕнгӕс сты. Ӕнгӕс сты, уымӕн ӕмӕ сӕ цард ӕнгӕс уыдис. Бӕхтыл разбас кодтой, сабыргай зӕххы куыст кӕнын байдыдтой. Мӕ адӕймагӕн йӕ зӕххы цъарыл алкӕм дӕр дыууӕ къахы ӕмӕ дыууӕ къухи. Мӕ дзы цы архайы, уыдон дӕр хъуамӕ уырдыгӕй цӕуой. Мӕ фӕхъуыды кодтой ӕмӕ сӕ цард ӕмхуызон куы уа, ӕвӕццӕгӕн, бӕхыл цыдысты, фатӕй хстой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕрдтӕй дуртӕ ппӕрстой, дух кодтой, мӕ хыл кодтой, хъӕбысӕй хӕцыдысты. Мӕ уыдон иу дӕр ӕмхуызӕн сты, фӕлӕ дзы уӕддӕр гыццыл фӕзилӕнтӕ ис. Чидӕр ронимӕ хӕцыди хъӕбысӕй, чидӕр та уӕгъдибарӕй. Мӕ уыцы фӕзилӕнтӕ сты ирон адӕмӕн дӕр сӕ национ адӕмон хъӕзтытӕ ӕмӕ национ националон спорты хуызты цыдӕр хи культурӕйы, ӕвӕццӕгӕн, ирон культурӕйы хуызтӕ. Уымӕн ӕмӕ махӕн дӕр фыццаг быдырӕй рацыдысты нӕ рагфыдӕлтӕ, мӕ нӕ тъӕпп хӕхты ӕрцыдис, мӕ хӕхты дӕр ма сӕм цыдӕртӕ бафтыдис. Мӕ уыцы спецификӕ дӕр дзы ис ирон спорты хуызты. Мыййаг адӕмты адӕмыхӕттыты хсӕн ахӕм быцӕудзинад разыны, ацы спорты хуыз мах у, иннӕтӕ зӕгъынц, нӕ, уый махмӕ равзӕрд. Арӕх вӕййы ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ регистраци чи скӕны, фыццаг уымӕн ӕй ныффыссынц. Ӕрмӕнӕ хъӕбысӕйхӕссӕггӕ курес чи у, уый Башкирмӕ дӕр и, Тӕтӕрмӕ дӕр ис. Ма афтӕ дарддӕр дӕ астӕуккаг Азимӕ дӕр куы ацӕуӕм, ма иутӕй афтӕ ныффыстой, иннӕтӕ дзы иу дамгъӕ баивтой ӕмӕ дзы сӕ спорты хуызы мидӕгӕй цы уагӕвӕрд и, уыдон гыццыл фӕивтой, ӕмӕ та уыдон дӕр регистраци скодтой Мӕскуыйы. Номхыгъдты националон спорты хуызты номхыгъдмӕ, хъыгагӕн дзы абон ирон спорты хуыз нӕма и. Нӕма и. Мазер цавӕр спорты хуыз бахӕссиккам мах исы номхыгъдмӕ? Махӕн дзы нӕ бон у бахӕссын абон баст рестлинг, бастӕй хӕст, махӕй баст рестлинг. Ома никӕмӕ и? Кӕмӕдӕрты ис, фӕлӕ ӕндӕр хуызӕн. Махӕн куыд баззади фыдӕлтӕй, афтӕ барӕсугъд кодтам, цӕмӕй дзы спортивон хъуыды уа. Уымӕн ӕмӕ адӕмон хъазтӕй спортивон хуыз куы кӕнай, уӕд дзы хъуамӕ йӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр дзы хъуамӕ плангонд уой, йӕ дӕргъ, йӕ уӕрх, спортсменӕн йӕ формӕ, ерыстӕ дзы цы ерыстӕ куыд цӕуой, хъуамӕ уыцы уагӕвӕрдтӕ дзы хицӕнӕй уа. Тӕрхонгӕнджытӕ куыд кусдзысты, уыдон дӕр дзы хицӕнӕй хъуамӕ уа плангонд. Ӕмӕ дзы цалдӕр азы хъуамӕ ерыстӕ фӕд-фӕдыл цӕуой. Ӕмӕ дзы протоколтӕм гӕсгӕ уыдон хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой ӕмӕ Мӕскуымӕ цӕуд арвит. Фӕлӕ уыцы куыст хъуамӕ бакӕна республикӕйы спорты министрад. Федерацийӕн уыйбӕрц йӕ бон нӕу. Министрадмӕ сӕ хъуамӕ бадӕттӕм, уый фӕстӕ уый нӕ бон у бахӕссын. Уый фӕстӕ чъоп кӕй хонӕм, мӕнӕ лянга. Куыд йӕ рад ӕрцыди уымӕн дӕр. Ма уый дӕр абон цӕттӕ у бахӕссынмӕ. Фыст ӕрцыдысты йӕ уагӕвӕрд куыд у, алцыдӕр фыст ӕрцыди, йӕ уоз, йӕ дӕргъ, алцыдӕр барст ӕрцыди абон. Ма уый дӕр нӕ бон у бахӕссын. Ис ма дзы иу авды бӕрц ис бахӕссӕн, фӕлӕ сыл гыццыл ма сыл бакусын хъӕуы, фӕлӕ министрады куыст дӕр дзы ис. Тамерлан, фӕстӕмӕ ерыстӕм раздӕхгӕйӕ, цы дзы уыдзӕни фарӕстӕм ноябры ногӕй раздӕр азтимӕ бӕргӕ? Ногӕй ног мыггӕгтӕ нӕм фӕзындысты. Ерманы фыццаг Фӕрниатӕ фӕтагъддӕр сты, фӕрӕвдздӕр сты ӕмӕ фыццаг бавӕрдтой сӕ гӕххӕтт. Ома, дам, мах дӕр, дам, ацы аз ерыстӕ кӕндзыстӕм. Бахатыр кӕн, мӕнӕ ацы тӕккӕ минут, ацы тӕккӕ сахат ма уӕм курдиат бадӕттӕн и? Ис. Ис. Уӕдӕ нӕ режиссертӕй курын, ис дзы уым телефонтӕ ӕмӕ сӕ равдисӕнтӕ ӕмӕ ма кӕд исчи фӕтагъд кӕна, уӕд уадзмӕ. Сӕдӕйӕ фылдӕр нӕм ис мыггӕгты цӕдистӕ. Мыггӕгты цӕдистӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, цӕттӕ нӕма сты иууылдӕр, цӕмӕй мыггаджы номӕй сӕ къорд бадӕттой ӕмӕ ерысты сӕ фӕсивӕд ракӕной. Фӕлӕ азӕй-азмӕ дзы уӕддӕр ацы аз ӕртыккаг аз цӕуынц ерыстӕ ӕмӕ уӕддӕр дзы бафты. Иу-дыууӕ мыггаджы та дзы ногтӕ фӕзынынц. Мыггӕгты хсӕн сӕ уарзондӕр хъазт цавӕр у, уӕддӕр кӕцымӕ дӕр зӕрдӕ тынгдӕр фехсайы, фӕрайы? Фӕстагмӕ кӕмӕй фӕтох кӕнынц, уый иумӕйаг тох вӕййы хъиуивазӕн кӕнӕ бӕндӕнивазӕн. Цы дзы равзарӕм, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ уым иумӕ нӕ вӕййы мӕ азарт сцыбӕл вӕййынц иууылдӕр мӕ мӕнӕ тох кӕнӕм, зӕгъгӕ ма хъӕрӕй, хъӕрӕй уыцы уат хъӕрӕй байдзаг вӕййы. Фӕлӕ йӕ кӕронбӕттӕнӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, цымыдисагдӕр нӕ вӕййы. Кӕронбӕттӕн та вӕййы нӕртон симд. Мӕ ерыстӕ куы ахицӕн вӕййынц, уӕд фӕсивӕды ӕрбамбырд кӕнынц архайджытӕ, мӕ нӕртон симд рауадзынц, мӕ иумӕ ракафынц лӕппутӕ. Тамерлан, ӕргомӕй зӕгъ, Цгъойтӕ кӕм фесгуыхтысты ерысты? Цгъойтӕ архайынц ӕртыккаг аз Хуыцауы фӕндӕй бацархайдзысты, фӕлӕ бынӕттӕ нӕ бацахстам. Уым стыр мыггӕгтӕ чи мӕ равзарӕн кӕмӕй спортсментӕ чи сты, архайджытӕ, уыдон фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат бацахсынц. Хуыгатӕ бирӕ уӕрӕхдӕр мыггаг сты. Фарон уыдон фыццаг бынат бацахстой. Фӕлӕ дзы ис, чи, чи тырны, Зӕгъойтӕ, Хуыбиатӕ, ма азӕй-азмӕ Багатӕ, ма ацы аз дӕр та мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх тох уыдзӕнис. Ирон бафарста, мӕн та фӕнды бафӕрсын Тамерлан Ортачопӕй на цал хатты сыппарыс уыцы чъоп? Ӕз дзы тӕрхонгӕнӕг вӕййын. Фӕлӕ афтӕ скъолайы, скъолайы рӕстӕг дзы хъаздзыстӕм. Уый фӕстӕ дӕр ма дзы афтӕ куыд тренировкӕйы хуызӕн афтӕ адӕймаг йӕхи ӕрӕфсын дӕр фӕсивӕдимӕ зын у тох кӕнын тӕккӕ. Кӕсыс? Иу вӕййы дзы дӕсмӕ ссӕдз тетӕ чи скӕна, ахӕмтӕ, фӕлӕ уый дӕр бирӕ нӕу. Уымӕн ӕмӕ нӕ заманты дзы сӕдӕгӕйттӕ кодтой. Ма ӕртӕккӕ уыцы нымӕцтӕм нырма хӕстӕг нӕма сты. Мӕнӕ Астӕуккаг Азийы дзы бирӕ хъазынц амӕй, стӕй Дагестаны. Ма Дагестанимӕ нырма нӕ бон нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ, ерыстӕ кӕнын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Тамерлан, ахӕм спортивон хъӕзтытӕ ис ӕрвӕрӕн, зӕгъӕм, олимпаг хъӕзтыты ныхмӕ? Мӕнӕ ивазӕнтӕ чи сты, уыдон якуттӕ тынг разӕнгард кӕнынц, цӕмӕй йӕ бахӕссой олимпиаг абонмӕты сау ӕртиссӕдз паддзахадӕй фылдӕр дзы архайынц. Ӕппӕтдунеон ерыстӕ дзы райдыдтой уадзын 2020 азӕй. Алы аз дӕр вӕййы. Мӕхӕдӕг дӕр дзы иу хатт Якутскы уыдтӕн куыд тӕрхонгӕнӕг ӕмӕ мӕ иу тынг архайынц. Антидопингтӕ дзы цы хабӕрттӕ дзы уыдӕттӕ дзы бакодтой. Ну, йӕ фӕндаг ӕнцон нӕу, цӕмӕй олимпиаг бинонтӕм бахауа спорты хуыз дӕргъвӕтин фӕндаг даргъ у. Ме адоныл слӕууыдысты, ме сабыргай-сабыргай уырдӕм кӕнынц. Бахӕццӕ уыдзӕн ӕви нӕ, уый нӕ зонын. Ныртӕккӕйы политикон змӕстытӕ уымӕн хъыгдарӕг сты? Мӕнӕ Борис Гришины хъуыдытӕй загътат ма йӕм иу, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз хъуыды уыдис. Абон санкциты рӕстӕджы мах хъуамӕ пайда кӕнӕм Уӕрӕсейы Федерацийы цы адӕмон хӕттытӕ адӕмыхӕттӕ цӕрынц, уыдоны националон хъӕзтыты хуызтӕй, спорты хуызтӕй фылдӕр пайда кӕнӕм, куыд импортозамещение кӕй хонынц, афтӕ. Мӕ йӕ хъуыды ахӕм уыдис. Стӕй компьютерон федераци чи у, уыимӕ бафыстой баныхас кодтой, бафыстой бадзырдмӕ, хъуамӕ рауадзой алыхуызӕн спорты, националон спорты хуызтӕй компьютерон хъӕзтытӕ. Ома, дам, уыдон дӕр, дам, цӕмӕй парахат кӕной уый руаджы, компьютерон хъӕзтыты руаджы. Ир афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ рагӕй кусынц, зӕгъӕм, Якути, Башкиритӕ сӕ национ хъӕзтыты парахат кӕныныл. Ирыстоны цы нӕ фаг кӕны, цӕмӕй уыцы национ хуызтӕ, спорты хуызтӕ нӕхи хсӕн уал фылдӕр рапарахат уой? Ирыстоны националон политикӕ чи у, уый афтиддӕр спорты политикӕ нӕу. Уым культурӕйы политикӕ дӕр бирӕ, ӕвзаджы политикӕ дӕр бирӕ. Ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕмӕ гӕсгӕ нӕ фаг кӕны мӕнӕ элитӕ кӕй хонӕм, националон элитӕ. Ёйы минӕвӕрттӕ нӕм фылдӕр цӕмӕй уа. Уымӕн ӕмӕ амалхъомады кусджытӕ чи сты, бонджын адӕм, кӕннод интеллигенци кӕй хонӕм, уыдон дӕр ма афтӕ дарддӕр элитӕмӕ кӕй бахӕссӕн ис, адӕмыхатты элитӕмӕ, уыдонӕн сӕ цӕстӕнгас, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъуамӕ уа ирондзинадмӕ хӕстӕгдӕр. Уымӕн ӕмӕ уӕлейы разӕнгард куы нӕ кӕной ирондзинадмӕ, уӕд культурӕ дӕр, ӕвзаг дӕр ӕмӕ спорты хуызты дӕр уӕд рохуат уайынц. Якутийы, Тӕтӕры ӕмӕ Башкиры сӕ элитӕ чи сты, уыдон националон цӕстӕнгасимӕ сты. Ма куырылтай сӕм куы вӕййы, Тӕтӕрмӕ кӕнӕ Башкирмӕ, уӕд вӕййы тынг стыр бӕрӕгбон, тынг стыр. Мӕнӕ махмӕ Зилахары быдыр куыд у, ахӕм быдыры равзарынц. Ма ӕрӕмбырд вӕййынц ӕппӕт республикӕйы ма сӕ диаспорӕтеттӕй дӕр ма. Ма дзы бӕхтыл дӕр дугъ кӕнынц, ма ну, диссаджы бӕрӕгбон скӕнынц алы аз дӕр. Ма Ӕвӕццӕгӕн, бюджеты дӕр фыст уый тыххӕй сты, ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй райдай, Башкири дӕр, Тӕтӕры дӕр, Якути дӕр, ӕмӕ дӕуӕмӕ депутаттӕ дӕр, Госдумӕйы депутаттӕ, сенатортӕ дӕр, иууылдӕр вӕййынц сӕ националон уӕлӕдарӕсы. Кафгӕ дӕр фӕкӕнынц, мӕ заргӕ дӕр. Мӕ махмӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон уый тынг зын скӕнӕн у, цӕмӕй уӕлейы райдайӕм Мӕскуыйы чи бады нӕ минӕвӕрттӕ, ам республикӕйы хицауадӕй иу дӕр ӕрбацӕуой ирон цухъаты ӕмӕ мӕнӕ сӕ цӕмӕдӕр бакӕсут, цыфӕнды бӕрӕгбон дӕр дзы уӕддӕр скӕнынц, сӕ цухъаты дӕр скӕнынц, бухайрахудтӕ дӕр скӕнынц, гыццылӕй стырӕй афтӕ вӕййынц. Махмӕ та гыццыл уыцы хабӕрттӕ фӕцудыдтой. Йе афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ нӕ уый йӕхӕдӕг хуындзӕн иудзинады зилахар, нӕ? Фӕлӕ йӕ зонӕм зилахартӕ цалдӕр бынаты уыдысты, нӕ? Зилахар иу дӕуӕ Алагирзгӕй Сауыздыгӕй быдыр у. Ӕмӕ цы хъыгдары ӕцӕг зилахар йе цӕг бынаты скӕнын? Иу авдазы размӕ йӕм фӕндаг кӕнын байдыдтой, цӕмӕй йӕм бахизӕн уа. Быдыр уым йӕ бынат нӕ баивта. Афтид Зилахар нӕ, фӕлӕ уыди ма дзы дӕлӕ Поты фӕз дӕр, Нар дӕр уыдис ахӕм бынӕттӕ, ерыстӕ кӕм кодтой нӕ рагфыдӕлты, уый. Зилахар та нарт кадджытӕй баззадис. Мӕ йӕ фӕндаг абон конд нӕу. Мӕ уӕззау машинӕ дзы бацӕудзӕнис. Мӕнӕ цӕттӕ машинӕ чи у ахӕм, хӕдтулгӕ. Фӕлӕ хуымӕтӕг адӕймаг дзы машинӕ бахизӕн абон нӕу йӕ бон. Мӕ йын йӕ фӕндаг кӕнинаг у адӕм. Стӕй дзы гыццыл йӕ быдырмӕ дӕр ын базилын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй дзы ерыстӕ скӕнай абоны спорты хуызтӕй, уӕд дзы кӕм дзы ӕрбадӕн бынӕттӕ хъӕуы, кӕм дзы дон хъӕуы, кӕм ну, гыццылӕн базилын хъӕуы бынатмӕ. Уый тыххӕй ма дзы рагӕй ницы уыдис. Гӕнӕнимӕ дзы нӕ рагфыдӕлтӕ куыдӕй базыдтой, нӕ сыгъдӕг кодтой, бацӕттӕ кодтой, фӕлӕ абон ӕм ничи зилы. Стӕй кӕд уымӕ не руагътаиккой ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цыдӕр къутӕртӕ бӕлӕстӕм афтӕ дарддӕр зайа. Нӕу та уӕм уыцы фӕнди? Бӕргӕ уайд, фӕлӕ абон зын у абон уыцы хабар скӕнын. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цы иудзинады зилахар кӕнӕм, иудзинад, ома ӕхсӕнадон змӕлд, иудзинад ирон мыггӕгты ӕхсӕнадон змӕлд у. Ӕмӕ йӕ сӕйраг нысӕнтты мӕнӕ ацы иудзинад зилахарӕн сты иуырдыгӕй ирон националон спорты хуызтӕ парахат кӕнын, иннӕрдыгӕй та ирон мыггӕгты цӕдистӕ чи сты, уыдон цӕмӕй гыццыл размӕ цӕуой. Ӕмӕ уыдоны мидхъуыды дӕр парахат кӕна. Уымӕн ӕмӕ 100 мыггаджы цӕдистӕ кӕм ис, уыдон бирӕ не сты. Ирыстоны ирон адӕммӕ мыггӕгтӕ 2 000 фылдӕр сты. Ӕмӕ сӕ цӕдистӕ нӕма скодтой. Йе уыцы сӕдӕйы та сӕ къордтӕ чи рарвитынц, уыдон та уымӕй къаддӕр сты. Ахӕм хъуыды ма нӕм уыдис иудзинады советы уынаффӕйы, цӕмӕй рауадзӕм интеллектуалон хъӕзтытӕ дӕр. Афтид спорты хъӕзтытӕ ерыстӕ нӕ, фӕлӕ интеллектуалон ерыстӕ къордтӕ, мыггӕгты къордты хсӕн. Уым дӕр дзы ис цыдӕр фидӕнвӕццӕгӕн, зӕгъын ӕй хъӕуы раст, ирон ӕвзаджы, ирон культурӕйы, историйы фарстатӕ цӕмӕй иртасой ӕмӕ ерыс кӕной кӕрӕдзимӕ. Мӕнӕ брейн-ринг куыд у, афтӕ кӕннод мозгобойня дӕр ма нӕм ис, стӕй ма ӕндӕр, фӕлӕ кӕмӕ басидтыстӕм, уыдонӕй иу дӕр иронау нӕма рауагъта хъаст ӕмӕ ирон фарстатӕ дӕр дзы нӕма уыдис. Мӕ фарстатӕ та бынтон гыццыл республикӕ стӕм. Мӕ фарстатӕ хъуамӕ ног уой алы хатт дӕр. Мӕ ног фарстатӕ абадын хъӕуы, ӕрхъуыды кӕнын сӕ хъӕуы, ӕмӕ сӕ цӕмӕй рагацау ма апарахат уой, кӕмӕдӕр ма бахауой. Уымӕ дӕр базилын хъӕуы. Ӕмӕ дзы ис цыдӕр фарстатӕ дарддӕр дӕр, фӕлӕ гӕнӕнимӕ сырӕза уыцы хъуыды дӕр искуы. Тамерлан, фӕрсинаг дӕ уыдтӕн, цы къуылымпыдзинӕдтыл ӕмбӕлут, зӕгъгӕ, уӕ куысты, ӕмӕ сын афтӕ иугай ныхӕстӕй уӕддӕр дзуапп радтай, фӕлӕ цы зӕгъинаг дӕн, 2024 азы Уӕрӕсейы спорты министр Михаил Дегтярев уыди иу ахӕм цавӕрдӕр ран ӕмӕ мӕнӕ ахӕм спортивон ерыстӕй хицӕстӕй федта, ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ зӕгъынц афтӕ фӕцыдысты ӕмӕ афтӕ зӕгъы, уыдон сты нӕ нӕ исбон, зӕгъгӕ, ӕмӕ сыл ӕмӕ сын нӕ бон куыд у, афтӕ сӕм нӕ цӕст дардзыстӕм, ӕххуыс сын кӕндзыстӕм ӕппӕт мадзӕлттӕй дӕр. Сымах уыцы ххуыс абоны онг исты хуызы банкъардтат? Нӕма нӕм ӕрхӕццӕ и. Гӕнӕнимӕ фӕндагыл и. Фаронӕй нырма. О. Националон спорты хуызтӕ чи сты, Юра, уыдон адӕмон культурӕ хӕссынц. Йӕ райсӕм дзюдо кӕнӕ каратэ. Уыдон хӕссынц япойнаг культурӕ. Уӕлӕдарӕс дӕр дзы хӕцгӕ кӕм кӕнынц, уыдон сӕ командӕтӕ нымайгӕ дӕр ма япойнагау кӕнынц. Мӕнӕ якуттӕ кӕй скодтой, ивазӕнтӕ мас-рестлинг кӕй скодтой, уым дӕр якутаг командӕтӕй. Уӕлӕдарӕс дӕр якутаг элементтимӕ у. Бокс чи у, кӕнӕ футбол, уыдон та англисаг культурӕ хӕссынц. Мӕ дзы ӕвзагӕй дӕр ӕмӕ се гъдауӕй дӕр англисаг бындурӕн и. Уӕдӕ рагон бердзенаг хъӕзтытӕ дӕр афтӕ, олимпиаг хъӕзтытӕ чи уыдысты, уыдон. Ер цӕмӕй мах кӕйдӕр культурӕйӕ ма пайда кӕнӕм, адӕймагӕн куыд у, ну, футбол ӕмӕ бокс тынг парахат сты, тынг ахӕлиу сты ӕппӕт дунейы, уымӕн ӕмӕ бритайнаг импери чи уыди, уый ӕппӕт дуне бацахста Индийы райдай ӕмӕ кӕдӕмдӕрты бахӕццӕ сты. Ӕмӕ тынг апарахат кодтой ӕмӕ йын бындур скодтой сӕ спорты хуызтӕн. Ме абон, абон дӕр ма архайынц, мах дӕр дзы архайӕм, нӕ уӕлахиздзаутӕ чи вӕййынц, уыдон уӕлӕмӕ сисӕм. Фӕлӕ цӕмӕй уырыссаг городоктӕ кӕй хонынц, кӕнӕ лапта, цӕмӕй апарахат уой, уый тыххӕй кусын нӕ хъӕуы. Ирон спорты хуызтыл дӕр афтӕ. Цӕмӕй нӕ культурӕйы ма ӕндӕр адӕмыхӕттӕ дӕр базонгӕ уой культурӕимӕ, афтид спортивон культурӕ нӕ, фӕлӕ ма йемӕ цы культурӕ хӕссы спорт, уыимӕ дӕр. Мӕ ууыл кусын хъӕуы, фӕлӕ Ӕмӕ цӕмӕй нӕ национ спорт хуызтӕ парахат кӕнӕм, уый тыххӕй сымах сарӕзтат фарӕстӕм ноябры Октябрьскӕйы хъӕуы цы спортивон комплексы цы ерыстӕ ацӕудзысты Иудзинады зилахар, уыдон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ма иу хатт сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм. Кӕд уӕ искӕимӕ бацархайын фӕнды мыггагӕй, цал адӕймагӕй ӕппынкъаддӕр фондзӕй? Мыггаджы къорд хъуамӕ уа авд адӕймаджы, иу дзы сӕргълӕууӕг, иу та фӕстауӕрц. Ага, фӕстауӕрцгонд адӕймаг, ома запасы чи бады, уый. Емӕ уыдонӕн сӕ бон бадзурын у, ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ сӕ телефоны номыр равдисдзысты, уый уырдӕм бадзургӕйӕ, уӕ бон ма дӕр ма суанг уӕ бон уӕхи ныффыссын у уыцы номхыгъдмӕ ӕмӕ ерысы архайджытӕ суӕвыны фадат ын уыдзӕни. Райсом сӕумӕрайсом ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Иудзинады Амраны гостиницӕ кӕм ис, уым чи ма сфӕнд кӕндзӕнис, дӕ сахатмӕ ӕрбацӕуӕд. Ага, ӕрбацӕуын цӕуын дӕр и. Афтӕ. Тынг хорз. Рӕстӕг ма нын ис аныхас кӕнынӕн. Иу ахӕм фарст ма мӕм ис, уӕд кӕд гӕнӕн и, Тамерлан, уӕд ын цыбырӕй дзуапп раттӕм, зӕгъӕм, национ спорты хуызты предмет ахуыр кӕнынц кӕцыдӕр Уӕрӕсейы кӕцыдӕр университетты. Махӕн нӕ бон афтӕ скӕнын нӕу, сымах хъӕппӕрисӕй дзырдӕн зӕгъӕм, цӕмӕй махмӕ дӕр ахуыр кӕнын райдайой. Якутийы сахар сӕм ис Чурапша, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы уым ис физикон, культурон, спортивон институт. Мах дӕр дзы мах дӕр дзы цыдӕр уӕлӕмхасӕнтӕ истам нӕхицӕн, фӕлӕ мах дӕр рауагътам федерацийы номӕй ахуырадон ӕххуысон чиныг. Ма мӕнӕ ахуырады министрады бын цы институт ис, ахуыргӕнджытӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы институты бындурыл рауагътам семинартӕ, практикон семинартӕ. Ӕмӕ дзы уым фӕпайда кодтам, апарахат ӕй кодтам, иу цалдӕр хатты рауагътам уыцы чиныг, мӕнӕ физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕ чи сты скъолаты, стӕй колледжты чи ахуыр кӕны спортивон хъӕзтытӕ, уыдоны хсӕн сӕ апарахат кодтам, семинартӕ дӕр скодтам. Ӕмӕ дзы гыццылгай кӕмдӕрты архайынц. Афтӕ зӕгъӕн нӕй бынтон ницы бакуыстам. Ис цы куыст дӕр, стӕй дзы цы бавдисӕм, ахӕм дӕр ис. Ма кафедрӕ нӕм нӕй. Университеты кафедрӕ байгом кӕнӕн ис. Уӕдӕ спортивон клубтӕ дӕр студентты хсӕн уым дӕр дзы пайда кӕнӕн ис. Абон дзы дӕр ма иу университет дӕр Ирыстоны нӕма пайда кӕны. Гӕнӕнимӕ фидӕны фӕзындзӕни. Кӕд ма исты фениккам нӕ хорз хъуыддӕгтӕй. Стыр бузныг, Тамерлан, тынг цымыдисӕй дӕм байхъуыстам. Стӕй уын уӕ ерыстӕ чи бабӕрӕг кӕна, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ ног ӕнкъарӕнтӕй байдзаг уыдзӕн. Хонӕм, хонӕм. Хонӕджы каст дӕр кӕныс, тынг хорз у. Бузныг дӕуӕн, Тамерлан, фӕлӕ иу разӕгъ-ма, мӕнӕ Тамерлан цы ныхӕстӕ ракодта, уыдонмӕ ды не сцыбыл дӕ, нӕ дӕ бафӕндыди дӕ фӕлладуадзӕн бонты спайда кӕнын? Людӕ, хъуыдытӕ кӕнын ӕз дӕр, гӕнӕн ис ӕмӕ айзӕры ныхӕсты фӕстӕ фӕстӕ исты рантысдзӕни. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм уыд нӕ фембӕлд, нӕ фӕстӕ эфиры уыдзӕн равдыст «Бинонтӕ». Дыууын иу сахатыл та бакӕсдзыстут хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл. Боны дӕргъы нӕ уацхӕсджытӕ ӕвдисӕн цӕмӕн уыдысты, уый уын рахӕсдзысты размӕ. Ӕнӕнизӕй сӕмбӕлут уӕ фӕлладуадзӕн бонтыл ӕмӕ сӕ зӕрдӕрухсӕй арвитут. Ӕмӕ кӕсут дарддӕр нӕ телеканалмӕ. Хӕрзизӕр. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.